Vocabulario que utilizamos normalmente en la casa y fuera de la casa. 1. Ehomína egueru chéve mandi'o. Egue ehomína egueru chéve mandi'o. Anda un poco trae para mí mandioca. Número 2. Ejapomína chéve vori vori. Ejapomína chéve vori vori. Haceme para mí vori vori. Número 3. Nde sy ojapokuaa mbeju. Nde sy ojapokuaa mbeju. Tu mamá sabe hacer mbeju. Número 4. Pe jagua ivare'a emongarumi. Pe jagua ivare'a emongarumi. Ese perro tiene hambre, dale de comer. Número 5. Eguerumína chéve pe juky. Eguerumína chéve pe juky. Tráeme un poco para mí esa sal. Número 6. Nde sy hembiapoiterei. Eipytyvõ mína chupe. Nde sy hembiapoiterei. Eipytyvõ mína chupe. Tu mamá tiene mucho trabajo. Ayúdale un poco a ella. Número 7. Pende koty emopotĩmína ijareterei. Pe nde koty emopotĩmína ijareterei. Esa tu pieza limpia un poco, está muy sucio. Mucha suerte con la pronunciación.